Ногазон бӕрӕгбон ног хӕдзар банысан кӕнын фӕнд кӕнынц Къӕбысты бинонтӕ. Уыдонӕн арӕзт цӕуы хисӕрмагонд хӕдзар ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Ацы бинонтӕ бирӕ азты тыхстысты, сӕхи цӕрӕнуат сын кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. 2 000 азы хӕсты цауты рӕстӕджы уыдонӕн бахъыгдард сты сӕ цӕрӕны агъуыст ӕмӕ систӕ, ӕмӕ дзы цӕрынӕн фадат нал уыд. Стӕй йӕ агъуыст кӕй тагъд, уый аххосагӕн ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Хӕдзары хицау Къӕбысты Джамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон 2 000 азӕй фӕстӕмӕ цалдӕр куырдиаты ныффыстой хицауадмӕ, фӕлӕ сӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Фӕстаг куырдиат бинонты хистӕр бахаста президент Бибылты Анатолимӕ. Кришуэлдӕр дӕр кӕн. Малагӕн уыйбӕрц фӕрӕзтӕ куыд нӕхӕдӕг сорӕстой, куы фӕра фӕрӕзтӕ радимӕ. Хисодмӕ сыдыстан, восмыгудӕй фӕстӕмӕ ничи ницы ххуыс кодта. Стебела сӕ бирӕ Бибилов Анатолий Ильичӕн, мӕнӕ Владимир Степанович. Ма сте нам ссыдысты уже комиссмӕ загътой, мӕ дом нофтофтӕ райдайджыстыстӕртӕ. Кустӕ дӕр нормально кусынч мӕнӕ куыд уыд, жорастод жӕбӕхсӕвн дӕр кӕны, сӕ бумбидат. Хӕдзар арӕзтадыл кусы арӕзтадон фирмӕ «Горец» ӕмӕ йӕ арӕзтадмӕ кӕд мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ рывнӕлдтой, уӕддӕр куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фесты. Хӕдзар фӕкодтой агъуысты бын ӕмӕ ныртӕккӕ та рывнӕлдтой мидӕггагон куыстытӕм. Хсызгон у, тынг хсызгон у. Куыннӕ у хсызгон, кӕйдӕр зогъдон ма фӕстӕ сывӕллӕттӕ дӕр исмӕ сумбун уӕдӕ сыфӕвджыст кӕсӕйрохиджыст дӕр ин уый хсызгон уӕдӕ сиу. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цы хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц, уыдонӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта хӕрзаудӕн фонд «Аланийы иудзинад». Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд «Абон».